Mae Glanllyn yn un o wersylloedd enwocaf Cymru, wedi ei leoli ar lana Llyn Tegid ac yn ganolfan oedd o'r urdd, mae wedi bod yn fan aros i filoedd o bobl ifanc o Gymru a thu hwnt dros y blynyddoedd. Dyma lyn mwyaf naturiol Cymru, cartref i bysgodi'n enwog y gwiniad a chanolbwynt i nifer o'r gweithgareddau dŵr. Cynigir hyfforddiant i bob lefel o allu, ac mae'r staff yn fwy na hapus i weithio i ddibenion arbenigol bob un. Mae Glanllyn yn un o 3 canolfan sydd gan yr urdd, ond yr unig un o'i fath yma yn y gogledd. I lawer mae'n gyfle am y tro cyntaf i brofiadu bywyd awyr agored, a does dim prinder o hwnnw yma. Yn ogystal ar ochr ymarferol, bydd llawer o gyrsia a gweithdai o bob math yn cael eu cynnal yma hefyd. Dyma le perffaith i bobl ifanc o bob oed gael dysgu a chymdeithasu, a hynny mewn awyrgylch hollol ddiogel. Gyda gymaint o bethau i wneud, mae'n anodd gwybod lle'n union i gychwyn weithiau. Wedi dweud hynny, mae neidio uchderoedd y coed yn swnio fel lle da i gychwyn. Mae'r cwrs rhaffa'n brofiad llawn cyffro ac yn help i ymddiried yn ein gilydd. Mae o hefyd yn lot o hwyl, ond yn gwbl saff. Mae lleoliad y gwersyll yn berffaith gyda golygfeydd bendigedig i bob cyfeiriad, a mynyddoedd yr aran fawddwy a'r arenig fawr yn cadw golwg dros y cyfan. Gyda'r llyn yn 4 milltir o hyd ac yn filltir o led mewn manna, mae digon o ddŵr mae bawb ei fwynhau. Ac mae hyd yn oed sôn fod y dyfroedd yn gartref i greadur tebyg i anghenfil y Loch Ness, sef tegi. Boed pa dywydd ydy hi, mae Glanllyn o hyd yn le prysur. Ar y dŵr mae cyfle i fwynhau cynwyo. Fel arfer bydd pawb yn cael ei rannu i griwiau bychan i ymgymeryd ar gweithgareddau, a hyfforddwyr yn arwain y cwbl. Fod popeth dan oruchwyliaeth, mae'n gyfle i unigolion fagu hyder ar y dyfroedd, a rhoi cynnig ar rhywbeth newydd am y tro cyntaf efallai. Bydd rhai hefyd yn rhoi cynnig ar y cychod rhwyfo mwy, lle mae gofyn i bawb gydweithio a chyfathrebu yn glir a'i gilydd, i sicrhau fod pawb yn mynd i'r un cyfeiriad. Unwaith eto, mae'r holl offer yn cael ei ddarparu, a phob un yn cael cyfarwyddiadau clir o flaen llaw, i sicrhau fod pawb yn ymwybodol hefyd o beryglon posib y dŵr. I lawer uchafbwynt y gweithgareddau ydy cael trip ar y Brenin Arthur am gyfeiriad y Bala, lle mae digonadd o gyfleon siopa am anrhegion, yn ogystal â llefydd bwyta i apelio at bob chwaith. Mae'n gyfle pellach i lawer gael defnyddio eu Cymraeg, gan mai dyma'r iaith a ddefnyddir amlaf yn gymdeithasol ar y stryd, gyda 80% o'r boblogaeth yn lleol yn rhugl. Gyda'r urdd yn dathlu pen-blwydd y 90 oed eleni, mae'n amlwg fod y gwersyll mor boblogaidd ac erioed. Hyw antur pennaeth y safle sy'n egluro pam. Mae lot o bobl, lot o ramant, lot o hyd yn stori a hanes Glanllyn. A mae hwnnw'n dal i fod, mae pobl ifanc a phlant yn dod yma o bob rhan o Gymru erbyn hyn. A mae'r dal i gredu hynny bod y profiad mae'r gwersyllwyr yn ei gael yma, bod i 60 mlynedd yn ddiweddarach, mae'r un mor werthfawr ag oedd o ar amser hynny. Ond mae mwy fyth o reswm pam y dylai bob plentyn gael ymweld â Glanllyn, fel mae'r athrawes gynradd Louise Stevenson yn egluro. A lot of the children haven't been here before. They haven't had an experience like this. You know, doing different activities and not been at school in the classroom. And a lot of children, when they come here, you know, they're much better behaved than they are at school, and they really do appreciate the environment. Y plant sy'n cael y gair olaf yn y fideo heddiw, ac mae'n hawdd i ddeall ar holl amrywiaeth cymaint i'w apel y lle ger y llu. This week been doing canoeing, raft building, bowling, high ropes, orienteering, been on a boat trip,
felt proud of myself. Oh, I love the lake. I really love the lake. And all the stories like about Glanllyn Cymraeg. It's really good. I love the views from the windows. We like play bingo or go to the cinema, and we like stay in our dorms chatting. It's amazing. It is brilliant. You get to try all new experiences that you can never try again. Or, well, you could come here again. It's nice, you get to choose what you want. It's like not like primary school where you get given what you're given. Beth bynnag felly sy'n mynd a'ch bryd o fyd y gweithgaredda awyr agored, mae yna ddigon i wneud yma. Mae'r lleoliad a'r amgylchedd yn ei wneud yn un o ganolfannau gorau'r wlad, ac mae'r ffaith fod rhai yn dychwelyd yma flwyddyn ar ôl blwyddyn i fwynhau y ddarpariaeth yn hyd yn oed fwy o dystiolaeth o hynny.